nath yn trauma i wneud i fi fynd i lefydd effernol o dywyll. A o achos hynny, mae yna lot o resymau pam dylen ni ddim fod yn fyw heddi. Yn enw I yw Marget. Dwi'n berson sydd yn caru canu ac yn caru bod ar y llwyfan. Hi. Yeah, fucking hell, it's nice to be here. Capel oedd lle nes I ddechrau dysgu sut I berfformio, sut I ddelio gyda nerfau mynd o flaen pobl I ganu. A'r peth mwyaf prydferth am fod yn capel yw dy fod ti'n canu o flaen pobl sydd yn dy garu di a sydd yn mynd I fod yn rili neis I ti os ti'n neud camgymeriadau. Yn nhad I yw Delwyn Siôn, mae fe'n gantor a mae fe'n gyfarwyddwr. Y ffordd sy'n ni'n dweud mae fe wedi dylanwadu fi yw just o ran politics a cyfiawnder yn y gymuned. O'n I wastad â dylanwad a neges yn y tŷ o ti'n ymladd am beth sy'n iawn a ti'n symud mewn cariad I wneud e. Pan ti'n mewn adegau o dywyllwch, ti'n creu goleuni dy hunan. Mae dillad I fi wastad wedi bod yn ffordd I greu rhywbeth sy'n amddiffyn fi. Wastad wedi gwisgo crysau dad. Fi'n teimlo bod fi'n cael hwyl yn gwisgo dillad dynion. A di wneud e gyda lot o wrthwynebiad. Pobl yn meddwl bod fi'n wneud e I upsetio nhw. Neu bod fi'n wneud e achos bod fi moyn bod yn wahanol. Neu bod fi moyn sylw. Neu... So unrhyw beth ti'n wneud fel menyw, ti'n moyn wneud ar gyfer sylw. Apparently. Yna ganeuon newydd yr artist, Marget Siôn. Na Felicia Keys sgwennu If I Ain't Got You ar y tour bus, a nathon ni sgwennu Bit of coffee! Nath gwybdaeth hen bran, sgwennu can am goffi neu rhywbeth, fedra? Coffi di. Paid o smelio bo chdi ddim yn gwybod pwy di gwybdaeth hen bran. Sim clem gyda pwy yw gwybdaeth hen bran, sorry. Dwi'n gwybod yn iawn. Sorry, dyna'n wael. Dyma ni yn y tour bus lle fi'n byw pan ni'n teithio. Cegin. Mae yna beiriant coffi tu ôl. Sydd yn bwysig iawn yn y bore. Fridge. Dwi'n look in my fridge? Yeah! Mae'n eitha stacked, actually. Sydd, fi'n afal. Dar llais. Fi hefyd yn licio yfed dŵr twy ma mel ar gyfer yn llais. Actually. Dim di agor eto, so sa'n I bod yn neud be fi'n dweud. Okay. Yeah, again, novelty wears off. Dwi'n cofio trio gwisgo fishnets I capel. A mam yn dweud, ti ddim yn gwisgo nhw, a weles I, os yw Duw yn caru fi, mae'n caru fi mewn fishnets.
iconic, to be honest, ond... Just dim ots beth ti'n gwisgo. Mae beth sy'n mas yna dal yn mynd i fod mas yna. A cyfrifoldeb nhw yw hwnna ddim fi. Mẹ gửi tao có 20 đồng sợ nó ấy nó ăn phí nó. Màu 30 ghép 30. Gwisgo trwy system iawn. 4, yeah. Perfect, thank you. Mae cael fi'n edrych neud i fi dim ond rili bwerus. Ti basically yn exaggerate dy gymeriad. Mae gyda fi rhyw theori bod dynion a ofn gwynedd hir. Achos bod na rhywbeth pwerus amdanyn nhw. Thank you so much. I'll see you soon. Bye. Mae self-esteem yn band dwi'n aelod ohono. Dwi'n aelod o'r sioe fyw. Dwi'n leisif backing a dwi'n ddawnsraig. Mae'n band feminist, queer, art pop, theatrig iawn sydd ar y foment yn teithio dros y byd yn perfformio. Mae'n band gath I greu gan Rebecca Lucy Taylor. I think I called it Self-Esteem as just because I thought it was a cool band name. And I had no idea I needed it, and I had no idea I didn't have any. So it has been weirdly, like, manifested what I needed. Like, self-love has always been this, like, whatever. I spent my 20s being like, I hate myself, lol. You know, that was my whole vibe. And obviously, struggled in my life mentally, and then I was like, oh, of course you bloody did. Because it is like putting yourself first, centering yourself, putting yourself in the moment, all those things that feel really like woo-woo, whatever, like, and I would take the piss out of it, actually turns out what you need to do to have a happier existence. All the girls in the band, like, I've somehow magically found these people that also I think need it too, as much as I do, and get as much from it. It's this amazing team. And family. I'm obsessed with, like, having family. I don't really have loads of family, and more than ever, it's just, like, unconditional. Like, going into album 3 knowing that I've got Levi, Margaret, Serafina, like, it's really exciting because I know what they're capable of and what they're up for doing, and it's very matched, which I think is really difficult. I'm really lucky we found them. It wouldn't be this. It wouldn't be as good. It really wouldn't. It's hot life. Covered in makeup. Covered in makeup. Mae pob un aelod yn caru gilydd gymaint. Right. I am very bleeding. Oh, baby. Are you? Bleeding? Oh, I've had the same thing. Very bleeding. You're gonna have to go back to the Airbnb and hang upside down. Literally, I had that the same one all day. That's nearly 12 hours. Tampon? Yeah. Mae self-esteem yn fan sydd yn grymuso y gwrandawyr. A fi'n meddwl taw dyna pam mae pobl yn dod i'r sioe. Mae pobl yn gadael y sioe yn teimlo rhyw fath o euphoria o be fi'n deall, o be fi wedi clywed gan bobl. Mae gyda fi berthynas anodd gyda y maes hunan hyder. Fi'n teimlo fel bod fi'n gallu siarad am hwn nawr, nawr bod fi yn dod at ddiwedd yn ugeiniau. A dwi'n teimlo'n gyffyrddus i ddweud yr stwff yma heb bod fi'n teimlo bod fi'n trio tynnu sylw at yn hunan.
Oedd dechrau'n ugeiniau yn dramatic yn yr ystyr ges i'n treisio pan o'n i'n 11. Pan ges i'n treisio, nes i wario blwyddyn mewn iselder yn yfed ac yn cymryd cyffuriau, a fi'n teimlo nes i attractio'r egni o'n i ynddo. Nes i ddiweddu lan mewn perthynas treisgar oedd di para bron i 5 mlynedd. A yn ystod yr amser yna nes i ddatblygu caethu wedi alcohol a chyffuriau. Fi'n cofio pan ges i'r emotional nervous breakdown a teimlo fel bod dim croen gyda fi. Na sut o'n i'n teimlo. O'n i'n teimlo bod fi'n cerdded a o'n i o dim croen. A yr unig ffordd fi'n gallu disgrifio fe fatha os bydde rhywun wedi rhoi halen arna i bydde fe wedi llosgi. Nath e gymryd spel i fi allu gwneud unrhyw beth heb alcohol. Mynd ar y bus, mynd i gwaith, ffonio rhywun. Mae rhywbeth am bod yn rhywun sydd wedi goroesi trais a perthynas treisgar lle mae dewis yn gadael dy fywyd i. O'n i'n neud lot o stwff just i fod fatha no one can touch me. No one can take my consent away. Os ydw i just yn neud e'n hunan gynta. A dyna o'n i'n bod yn dreisgar tuag at yn hunan. O'n i'n bod yn really abusive tuag at yn hunan. O'n i'n siarad gyda'n hunan mewn ffyrdd horrible. O'n i'n really grac, actually. O'n i'n really grac. Ond oedd nynlla gyda fi roi hwnna. Nes i actually just goffa gofyn am help. Fi'n gofyn am help yn ddyddiol weithiau, neu bob awr os fi angen e. Achos o'n i'n berson o ddim yn licio gofyn am help. Fi dal ddim. A dyna be mae'r broses di bod, fi'n meddwl. Mae fe di bod yn broses o fi'n stopio meddwl bod fi'n lli rhedeg y sioe. So dyna lle fi'n goffod grymuso'n hunan. Gyda'n iechyd meddwl, gyda'n hunan hyder, gyda'n hunan gred. Mae yna gyfrifoldeb gyda fi i wneud yn siŵr bod fi'n wneud popeth yn ymhwer i gael ei lefel sydd yn meddwl bod fi'n lli byw bywyd cyffyrddus. Weithiau dyw hwnna ddim yn bosib. Ond pan ma fe, fi'n trio rhoi pethau mewn, i helpu'n hunan gymaint a fi'n gallu, so stwff fatha. Nes i stopio yfed. Fi wedi bod yn sober ers 2 flynedd. Pan nes i fynd i'r heddlu gyda'r trais, nath dim byd digwydd. Oedd e jyst yn brofiad erchyll, i fod yn onest. A ni'n mynd teimlo fel nathon nhw ddelio gyda fe yn y ffordd cywir. Be nes i oedd mynd at Women's Aid, Solace Women's Aid. A oedd y broses yn really feddal. Oedd e'n galed i fi ond nathon nhw ddal mewn ffordd mor hyfryd. O'n i'n teimlo fel bod nhw'n credu fi. Mae bod ar y llwyfan yn meddwl i fi bod fi'n gallu alberchnogi ar nghorff i bob nos. Fi'n gallu symud yng nghorff i a jyst neb yn gallu cyffwrdd ynddo fi tra bod fi'n neud e. Mae hwnna'n beth mawr fi'n neud yn y sioe, fi'n edrych. Yn enwedig dynion, fi'n edrych nhw syth yn eu llyged nhw. Mae hwnna'n deimlad, amazing. Fi'n ffeind fe'n anodd edrych mewn pobl yn eu llyged. Ddim yn nywod gymaint ond dynion, fi fatha fel yn. Os fi'n dal golwg yn rhy hir, beth sy'n mynd i ddigwydd? Wyt ti'n meddwl bod fi moyn rhywbeth neu ydw i'n mynd i roi'r syniad anghywir i ti? Do you know what's really funny is that I'm like literally the least sexual person in this group, and hanging out with you guys has made me a pig. Don't blame us. A fucking pig. Explain your truth. I've been celibate for like 2 years and 3 months. Oh yeah? Yeah. Some that don't deserve it, but Yeah. I'm just waiting till it feels
right. It was very nice. Because the trauma that it creates when you keep doing that shit is Of course. not worth it. Do you think that's where the celibacy came from then? Yeah. I paid for my sobriety for sure. Otherwise, I'd just get with some like disgusting person, just Yeah. for not attention, for like validation. Yeah. I got with some right mingers. Fi jyst yn gallu cymryd yn lle a cymryd yn just taking up space. A symud yn nghorff a ti'n modd bod yn really rhywiol ac yn bwerus o flaen dynion a gwybod actually achos bod nhw yn fans o self-esteem neu bod eu cariadon nhw'n fans o self-esteem dyn nhw ddim yn mynd i weid unrhyw beth o le you can think it ond sa'n teimlo bod fi mewn unrhyw fath o bod fi mewn sefyllfa dansiarus o gwbl. Fi'n teimlo'n hollol saff ar y llwyfan. A mae fe'n rhoi lle i fi am y tro cyntaf yn y mywyd i fod yn grac. Fi'n cael just teimlo be fi'n teimlo. Mae just yn le i fi i fod yn unapologetically fi. Y peth mwyaf empowering am fod ar y llwyfan yna yw bod ni sy'n yn control, ni sy'n dewis pryd ni'n symud, ni sy'n dewis pa egni ni'n rhoi mas. And like no one can touch us on that stage. Like we get to choose. Sydd yn like refreshing, like os byddwn ni'n neud hwnna ar y stryd, God knows what would happen. Do you know what I mean? We'd be dead. Yeah, we'd be dead. Like how dare you get back in your box? It's like we get to, not revenge, but Yeah. but like we get to like be angry at them. My favourite move is this. Literally, it's so simple. Yeah, dyma'r hoff symudiad i yn self-esteem yn Hobbies 2. Yeah. Symudiad mor syml. This. Oh yeah. Just that. That is like, fi'n teimlo mor pwerus and feel the most powerful that I would ever feel. Just cerdded, just hwnna. It's just like, oh my god, like when do I ever, pryd fi erioed yn cerdded ar y stryd fel hyn. It's true. Mewn rhyw ffordd neu gilydd, hyn o'r os wedi ddim yn ffordd amlwg, fi wastad i ymladd nôl yn erbyn y dwylo patriarchaidd os mae hwnna'n meddwl bod fi di sgwennu can neu di sgwennu barddoniaeth am ym mhrofiad i. Fi wastad i ffindio ffordd yn greadigol fi'n meddwl o ymateb. Pryd ti mewn adegau o dywyllwch, ti'n goffa creu goleuni dy hunan.